Pamiarsa, alat pelindung diri utawi APD dahat kabuatang olih tenaga medis salami pandemi COVID-19. APD kadadosang silih tunggil piranti sane utama majeng petugas kesehatan. Kepala Puskesmas Kediri 2 Tabanan I Made Puja Aryana maosang, sajeroning kahanan sakadi mangkin, piranti sane dahat kautamayang nampenin pandemi COVID-19 inggih punika APD. Paiketan saking puskesmas ngarepang pisan wantuan marupa APD antuk ngicenin ayahan kesehatan majeng krama ri tenganin panglimbak pandemi COVID-19. Sangkaning yening nenten ngawigunayang APD anutin saking standar, paiketannyane mastikayang nenten sida nglaksanayang ayahan sane becik sakadi standar kesehatan. Tiosan punika, puskesmas taler ajeg mautsaha antuk ngicenin pangruhan saha taler ayahan kesehatan ring puskesmas majeng krama sane rauh irika. Kita yang terpenting sekarang adalah APD. Itu yang terutama yang pakai untuk pemeriksaan dari untuk posko COVID nih, yaitu sarung tangan, masker N95 sama apa namanya, baju. Disinfektan pun sangat kita butuhkan sekarang, karena kita sudah stok sudah menipis, sudah di kilang sudah habis di sini. Untuk apa namanya, cuci tangan juga sudah kita kekurangan. Nanti kemungkinan kita, apa namanya, kita usulkan juga masalah itu ke Dinas Kesehatan. Sekarang kan kita sudah, apa nama, koordinasi ke desa untuk pelayanan kesehatan yang lain. Kita, apa namanya, ke pasien-pasien, biar nanti kalau memang pasiennya bisa ditangani di rumah, silakan dia jangan ke puskesmas dulu. Kita tidak ada masalah dengan kedatangan pasien umum yang lain. Sajeroning punika, paiketannyane taler ngaptiang majeng krama, mangda sida meneng ring jero taler setata nglaksanayang pola hidup bersih dan sehat, miwah ngawigunayang masker, mangda pandemi COVID-19 puniki sida gelis ical. Putu Ratna.